Kohe hea oli hingata. Tere sõbrad, tere õhtust või hommikust või mis iganes teil seal praegu on. Meil on õhtu, kui me seda praegu filmime siin. Ja mul on hästi hea meel olla täna siin ruumis koos ühe ilusa, avatud ja siira mehega, Johan Urbiga. Tere, Johan! Tere ja aitäh! Rõõm, nii tore, et sa ikka käid vahest Eestit ka külastamas ja tood siukest ilusat vaibi siia Eestimaale nii see enda näol kui oma naisega koos olles. Et ülivinge on näha päris inimesi, et eks neid hakkab aina rohkem juurde tulema, et see on nagu hea uudis, et siukseid päris ehedaid ja vahetuid inimesi praegu tuleb maailma aina rohkem juurde. Mm-hmm. Ja seda on äge kogeda, aga meiega siin minuga siis tundsime, et võiks nagu rääkida natuke meeste teemale. Mm-hmm. Meeste teemadel sellepärast, et naistele toodetakse staffi päris palju ja tunnetest ja kõigest muust nii-öelda on nagu just kui kuidas siis õige oleks öelda, et nagu mehed ei vajakski tunnetest rääkimist või mehed ei taha isegi vastu võtta võib-olla seda teemat. Ja sa oled ka nüüd sellises enesearengu maailmas ju tegelikult on juba päris pikalt. Ega see number ei olegi nii oluline, kui pikalt me seal olnud oleme. Et oluline võib-olla on see just, et mida me taibanud oleme selle aja jooksul. Mõnele võib-olla on vaja ühte nädalat ja teeb sama töö ära, mis mõni teeb 20 aastaga, aga peaasi see kohale jõuab. Peaasi, et see äratus kell ära käib ja inimesed aru saavad, et on midagi enamat siin elus kui ainult raha, ainult autod, ainult naised, mm-hmm. ainult töö mm-hmm. ja sünd ja surm, et midagi selle vahele ja palju rohkemat, palju ilusamat ja ägedamat ka. Et ja sellepärast me võib-olla selle nii-öelda sellise podcastide seeriate nimi ongi keset elu. Mm. Et mida me siis kogeme siin keset elu olles ja mis on olulised teemad võib-olla ja sina võib-olla ka siis olles siukseks eeskujuks nii Eesti meestele, kui ma arvan, et ka Hollywoodis oled sa praegu päris palju eeskujuks, sest seal ma arvan, et on seda glamuuri ja fancy elu veel rohkem kui siin. Aga et kuidas inimesed tegelikult kaovad selle varjus ära ja kaotavad ise ennast ja kontakti ise endaga ja sina aitad neil siis ka mingil määral jälle kontakti ise endaga jõuda ja annad neile hingamise tagasi. Yeah. Üle äge. Oled tänatud, kuule tõesti rõõm, et me siin koos oleme ja ma olen sinule nii tänulik, et sina oled selline mees Eestis, kes on nii julgelt, eks ole, teeb neid asju ja juhatab ja süveneb ja kui avatud sa oled, su raamat on hästi äge, mul nii meeldis lugeda, kui siiralt ja kui lihtsalt sa räägid nendest asjadest, mis noh, ongi tegelikult lihtsad, aga ma arvan, et mingi tuhandeid aastaid on neid nagu hoitud kuskil kinni, võib-olla me ei olnud selleks valmis, eks ole, ja religioonid ja uskumused ja asjad, mis on hoidnud neid asju nagu kaugemale ja demoniseerinud neid ka, ma ei tea, kas on eestikeelne sõna, aga nad teinud mustaks maagiaks umbeks selle mm-hmm. asja, eks ole. Oh, jah. Et Jumal on kuskil väljas ja on mingi valge mees habega, kes on otsa pahane kogu aeg ja kui sa mõtled seksi peale, siis kohe põrgusse umbes ja et kogu see asi nagu, meil on ära võetud nagu see nagu oma jõud ja sise tunne ja see teadmine tegelikult elab Jumal üldse meie sees. Eks ole, me oleme kõik jumalik energia ja jumalik armastas ja me oleme selle ära unustanud. Ja me oleme isegi otsustanud, ma arvan, seda ära unustada selleks, et kui me jälle seda mäletame, et see on kõige suurem kaif üldse maailmas, kui see meelde tuleb ja noh, jällegi läheb meelest ära, aga siis tuleks jälle meelde ja ja tõepoolest on rõõm Tiit ja Tiit ongi nüüd uusi deep Tiit, nüüd sügav Tiit. Läheb väga hästi kohta deep Tiit.
Ja tõesti, ma olen nii nagu tänulik sulle, et sa siin maal aitad inimesi ja sa oled nii heaks ja ilusaks eeskujuks inimestele. Et kuidas olla mehine mees, kuidas ennast avada, kuidas rääkida oma tunnetest. Ja sa oled palju reisinud loomulikult ja igasugused tehnikaid leidnud ja oma tehnikatega välja tulnud. Ja et see on nii nagu hea tunne sinuga koos olla ja Rachelil ka, eks ole. Sest sellised mehi nagu sina on maailmas tõesti rohkem ja rohkem vaja. Ja õnneks ma arvan, et tänu sellele, mida me teeme ja kui hea meil on, eks ole, seda, et teha koos, kui hea naistele see on, ma arvan, et see aitab teistel meestel ka nagu jõudma selle aru saama, nii et sa võid olla väga mehine mees. Ja kui sa veel siis julged oma tundeid tunda ja neid väljendada niimoodi, et sa ei süüdista kedagi või et sa ei tee nagu sellest kellegi teise probleemi, eks ole. Kui palju jõukam, kui palju tugevam, kui palju sind võib usaldada rohkem, sa võid ise ennast usaldada rohkem, selleks sa saad alati autentseks jääda, autentne olla ja usaldada seda sisetunnet ja usaldada seda nagu elu, jõu, energiat, mis meie sees siis välja tuleb niimoodi, et sa ei pea ennast nagu tagasi juhidma või takistama seda. Ja see, leida see balans nagu enda sees, see Shiva Shakti, Ying Yang, mehe, naise, energia, balans ja noh, läbi liikumise, tantsimise, hääle, kõik need tehnikad, mis avavad meis neid kanaleid, et mul on tõesti rõõm sinuga neid asju koos teha. Kuule, aga nüüd viimaste nädalate varjus tuleb välja, et ei tohi enam tantsida ka. Et see on ka juba ära keelatud. Et, no nii nagu nad räägivad, et Soome peaminister tegi ühe tantsuvideo ja juba saab niimoodi, et oi, aga õnneks on ka inimesi, kes just tunnustavad, äge, et näidata seda poolt, et inimlik pool, jumal küll, no see on meis kõigis olemas ja noh, kuule, miks siis nagu need, kes meis eesotsas võib-olla poliitiliselt juhivad, siis võigi siis inimesed olla ja see on nii vale, et seda poolt maha suruda ja see vabadus on ju. See on nii äge vist, ma arvan ka, et ma mäletan ise ka, ega ei olnud ju nagu mind samamoodi mehena õpetatud liiga vabalt tantsima, ikkagi okay, käisid pidudel ja nagu olid. Ja tead, millal esimest korda, no okay, me peame nagu tunnistama üles kõik oma pahupooled ka on ju, aga ma pean tunnistama, et esimest korda, kui ma ekstasid proovisin oma elus, siis ma tundsin, et ma olen Michael Jackson nagu reaalselt nagu tantsuplatsil. Et oleks keegi filmid, oleks praegu saanud seda vaadata. Et Michael Jackson ma jääs tegelikult väliselt, aga sisemiselt ma tundsin küll ennast nii ägedalt, nii vabana. Ütlesin, kõik on okei, kuidas ma liigun ja see on nii äge, kuidas ma liigun. Ja vaata, mis see oli tegelikult lõdvestus. Lõdvestus kehasse ja ma lasin hinnangutest lahti, ma lasin nagu mõistusel nagu vabaks, sellepärast lubasin kehal toimida. Ja nüüd juba ütleme, siukses teadlikumas võib-olla elus, siis oli esimene kord, läksin palile ja seal oli ekstaatilised tantsud on ju. Ja samamoodi nagu mõtlesin, et mis pidu nagu kaine peaga, no mis pidu seal saab olla, no mis fanni seal saab olla, mis inimesed ei julge keegi tantsidagi, mingi iga pidu. Ja see, mis, no seal, ma arvan, et sellel hetkel, kui mina seal alles, no ütleme, et siis praeguseks vist 12 aastat tagasi, kui ma esimest korda vist palil olin, on noh, nüüd need kogused veel suurenenud, siis alles hakkas see pali vibe nagu suurenema, aga siis oli mingi 300 inimest oli peol. Ja see, kui vabalt inimesed tundsid ja mõtlesin, mine metsa, kui äge nagu, päriselt äge nagu, poolteist tundi, sul ei ole vaja tiksuda seal õhtul kelle 11 hommiku kuueni, et kuidagi seda hea tunnet kätte saada ja lihtsalt poolest tundi, annad täiega minna, elad endast kõik emotsioonid välja, karjud, röögid, hüppad, higi, lendab kedagi, jubid, fui, mis sa teed ja mis sa teed. Yeah.
nagu äge noh ja ma tulin sealt ära ma olin mine metsa kui äge noh sa ma arvan et oled ise ka seda kindlasti kogen neid ekstaatilist tantsu vabaks laskmist. Kusjuures no, mul oli sama, et minu jaoks oli MDMA või ecstasy oli ka üks esimesi kordi elus, kus ma tundsin ennast, et ma sain nagu aru, mina olin sest väga lukku pannud nagu noorena mehena ja et nagu kaitsta ennast, eks ole, tunnete eest või mingit teiste asjade eest ja ma mäletan, kui ma esimest korda kogesin seda tunnet ja ma tundsin, et ma võin kellegile öelda, et ma armastan teda ja või vastu saada ka, kui tema mulle ütles, no see on sõber, eks ole, et ma armastan sind. Ja kui hea tunne on, et sa saad seda väljendada ja sa saad tagasi enda sisse seda tunnet ja energia jäibki läbi ja no õnneks tänapäeval juba ma hakkan aru saama nendest rohtudest nii öelda. Sellest meditsiinist, mis tegelikult need asjad, kuidas neid kasutada niimoodi, et sa ei tee lihtsalt nagu kuskil illegaalset ant ja kui see on mingi paha, eks ole, vaid et tagasi tuua see, mille jaoks, et päriselt loodi, mis oligi selleks, et sa saad oma tundeid väljendada. Ja siis, kui sa juba oled seda proovinud, kui sa tõesti vaja on, eks ole, sa tead, et sa saad ilma selleta ka. Ja nii paljudin inimestele, noh, see on nii kuidagi tehtud ebaloomulikuks. Et me väljendame, eriti meestena, et me väljendame teine teisele, et kuule, ma armastan sind sõber või vennas või et sa noh, pead nii täis olema selleks või nii mingi droogi all olema selleks. Aga kui sa saad seda ilma selleta teha ja kui sa saad teha neid harjutusi, kas on siis hingamine või tantsimine või mingi teine asi, mis siin samamoodi avab, et see elu, kui sa saad elada elu nagu väljendatud, ja oma südant ja oma tundeid väljendada. See on kogu aeg oleks nagu oleks ekstasi sees. Ma naerangi seda, no ma mingi viimastel aastat olen mingi üks-kaks korda proovinud. Ja nüüd on niimoodi, et läheb tegelikult nagu ma tunnen ennast vähemalt kuidagi, mitte rohkemalt. Just. Et see ongi pull, et see on lihtsalt näidanud mingil ajal mulle seda, mis võimalik on ja nüüd ma olen nagu sellest asjast nagu suuremaks kasvanud või rohkem avatud olnud. Et see, ja nüüd ongi, et see ei ole nagu minu nagu meditsiin nii öelda, eks ole. See asja on mulle ära õpetanud, mis tal õpetada oli. Just. Ja nüüd ma saan teistmoodi palju suuremat kaifi nii öelda. Ja see on läbi hingamiste ja läbi tantsimise ja läbi armastuse ja läbi enda väljendamise. Kogu aeg on selline seisund peaaegu. Yeah. Et see ongi nii äge. See on nii äge, et sa seda teemat just puudutad sellepärast, et täpselt mul on sama tunne, et ma olen, et mingil hetkel on nad hästi olulised asjad olnud, nad on nagu sellise kõva mingi troppi endast eest ära võtnud, nagu pannud asjad liikuma ja ma olen saanud väga sügavaid kohti endast välja väljendada, tunda läbi ja siiralt tunda neid tundeid nagu ilma häbi tundmata. Sest et nad tihti ongi, võtavad ka sellise häbi tunde maha, et lihtsalt sul ei ole seal valikud, sa pead nagu nii kontaktis olema, et sul ei anta teist võimalust, lihtsalt ole kontaktis mees, ole kontaktis. Ja sa kuidagi hästi praegu selle tõidki väljaks, et pigem nad hakkavad vähendama. Yeah. Ja tunnedki, et nagu, et kuule, ma olen siin paar korda ka nagu isegi ayahuasca ringides käinud ja tunnedki, et ma ei tea kuidagi, et see on möödas, et ma... Yeah. Nagu tunnen, et see taim on hetkel vähemalt. Ma ei ütle never say never, et kohti võib tulla. Aga see ongi, kui sul süda läheb lahti ja mida ma ise olen nagu ka kõrvalt, nüüd sa nagu märkad, et inimesed tihti ka, et noh, käivad ringides ja mitte ei käida sisemist tööd, vaid nagu see muusika tundub nii ilus nende asjadega ja mu süda on nii avatud ja ma tunnen nagu armastuse tunnet. Ja siis ma ise tunnen, aga ma tunnen niisama ka juba, et ma nüüd tunnen ja võibolla neile võibolla ongi see, noh, see koht, kus nad peavad ja siis tihti ei mõisteta, et kuule, et miks sa siis ei tule, see on ju nii äge, aga ma ei tea, et ma võin tulla küll, aga ma ei taha midagi, mul ei ole vaja enam tarbida, sest nagu sa ütlesid, et me oleme nagu high on life nagu kogu aeg nagu, et see ongi see hingamised ja väljendamised ja see lubamine, tunnete tundmine, see on just äge, et mul on ka nagu hästi palju viimasel ajal, noh, kui me juba siin meestest räägime
ja ma nagu kuulen aina rohkem ja rohkem noh, siin oma tuttavate vanematelt ja siukeste just siuke murdeas lastest, et siuke kriitiline piir siuke 14 kuni 22 või 21 nagu, et kui palju praegu on seda niukest ärevushäired nagu, yeah. Hästi palju on ärevushäireid ja noh, kahjuks ka, et paljud ei usalda seda nagu ise ennast nagu, et kuidas on võimalik tunnetega ka nagu ilma seda, et sa ei lähe käi, ei oota esiteks 6 kuud, et üldse löögile saada psühholoogi juurde, on ju. Ja siis veel, mida sulle nagu esimene asi, mida nad jagavad ka, et kui nagu natukene siis pubekajas või nagu murdejas laps jagab endast natuke välja, et asi selge, teprekad peale nagu. Mm-hmm. Ja mis siis tehakse, on ju, tegelikult hakkab alla surumine nagu juba pihta. Et, ja see on nii kurb, et seda nii kergekäeliselt ja tegelikult tihti aitabki, sa oled ise väga palju hingamise näinud läbi hingamise, millised murrangud nagu ja. Nii palju ilu, pisarad jooksevad, lihtsalt tunned, et süda on lahti ja maks tund aega. Ja. On ju kokku võib-olla poolteist maks võib-olla, jah, ütleme oleneb, eks, millist hingamist teha ja kõigil on niuke avatus ja siirus ja rahu sees, on ju. Ja märkavad, et vau, et just kui selles hetkes pole enam ühtegi probleemi. Ja. See vana hea ütlemine, et sa, kas oli Ram Dass või keegi ütles, et sa võid olla ainult nii nagu avatud või nii nagu korda tehtud, kui see psühhiaater ise on, eks ole. Ja paljud inimesed, kes on nagu meditsiini alal, elavad selle koha peal nagu ainult. Nad südamest ei tea mitte midagi, on ju. Sest see raamatutest sellest asjast ei rääkida, räägitakse sellest, et mis kuidas meel on, mis mõtted on, eks ole, ja mingisugused siis on nimed antud ja mingis erinevad asjad. Aga lihtsalt inimesed ei tunneta oma südant. Ja kui sa ei oska nagu oma psühholoogiat ja füsioloogiat kokku panna, eks ole, ja sa võtad mingid rohtu siis selle jaoks, et tuimestada oma mõtteid või midagi oma. Ja sa ei saa aru, et mis päriselt üldse toimub. Ja tõesti tänapäeva maailmas on nii palju nagu kirjutatakse lihtsalt rohtusid välja pime silmi ja see on nii kahjulik minu arust. Ja Ameerikas õnneks on praegu see suur liikumine nüüd, et noh, et on nüüd uued rohud nii-öelda, mis on siis nagu psychedelic, eks ole, mis on kas ketamiin, LSD, seened, MDMA, kõik need on teevad tagasi, nagu tulevad nüüd tagasi, sellepärast, et sul on seda võibolla vaja teha üks kord aastas või korra kuus, mitte, et sa iga päev võtada või korra elus isegi. Isegi korra elus, jah. Ja eriti, noh, sõduritele inimesele ja see on hästi suur see korradi PTSD, eks ole, sa on näinud asju, sa oled kogenud asju, et sa saaksid nagu korraks selle kõik nagu välja lasta või läbi elada, tunnetel kõik välja tulla, eks ole. Aga nagu sa ütlesid, et kas see on naturaalne või see on keemiku tehtud või mis iganes, inimesed lähevad ja neil on see nagu inglise keeles on sõna peak life experience, eks ole, et sa lähed ja sul on uudne elamus ja noh, see on hästi tore, aga kui sa ei oska seda oma ellu tagasi tuua, nagu igapäevase praktikana, eks ole, et sa teed mingisugust meditatsiooni, hingamisliikumist, asja, rituaali igapäev ise endaga, ise enda jaoks, siis see jääb nagu pidama. Hästi vajalik on inimestel jällegi, kus juures see on meie sisse nagu DNA sisse kooditud, eks ole. Me oleme sellest ajast peale, kui me oleme mingid noh, taigadel ja tundratel ja džunglites olnud, meil on alati olnud seremooniad, alati olnud rituaal, eks ole. Me oleme ümber tule koos olnud, tantsinud, trummi mänginud, liigutanud keha, väristanud keha, teinud hääli häälimine, ja lasta see energia enda seest välja. Ja nüüd ei ole, on ju. Ja kui sellepärast ongi pinged asjad peale, sa pead kogu aeg maski ette panema, et, no, et kõik on korras. Samal ajal on mingid maksud asjad, värgid, stressid peal. Sa näed kogu aeg igast telkust, telefonist, asjast tuleb kogu aeg sõda, stress, kõik maailm lõpeb, tead. Ja siis sa pead kuidagi kogu selle asjaga toime tulema, no, nii palju informatsiooni on. Kui sa
ei oska sellest rääkida, kui sa ei oska seda väljendada niimoodi, et sa lihtsalt ei, sõnadega ei saagi. Mm. Sa pead laskma lihtsalt kehal, häälel, nagu ilma sõnadeta, ilma mingi mõteta see kogu asi nagu välja tooma. Mm-hmm. Ja mis mulle väga meeldib, eriti no, püramiid hingamise juures on see ja looja, loova meditatsiooni juures on see, et mitte ainult ei lase välja seda energiat, vaid nüüd me teame, et see on energia, eks ole. Mm-hmm. Ja energia on lihtsalt energia. Mis me siis selle energiaga teeme? Kuidas me saame seda energiat kasutada enda heaks? Mm-hmm. Et me loome selle energiaga siis hoopis midagi muud, mis on meie jaoks kasulik ja parem mm-hmm. ja toredam. Mm-hmm. Teeme kunsti, teeme armastust, loome midagi ilusat, eks ole. Mm-hmm. Teeme tervise paremaks endale teistel inimestel. Mm-hmm. Kui sa sellest aru saad, et see on lihtsalt energia, mis siin meie jaoks on, mm-hmm. siis su elu muutub palju-palju huvitavamaks ja palju mahukamaks ja palju põnevamaks ja ilusamaks. Sest see energia, mis nüüd, mida sa välja endast nagu alateadvusest kogu aeg, no, mis vibreerib sinust välja. Raadiolained. Täpselt. Välja lähevad. Ja see, mis tagasi, no, mis, kes siis sinust huvitatud on ja mis situatsioonid ja elukogemused sinuni jõuavad läbi selle, täiesti uskumatu, sest me siis me oleme magnet sellele kõigele. Absoluutselt. No jah, see on nii tore, nii kift. No äge, aga kuidas sulle tundub siis nüüd viimaste aastate varjus, et kas on mingisugune nagu men awakening hakkanud pihta, et mehed on hakkanud nagu natukese haaval urust välja tulema ja eks see ongi, ma arvan, et üks selle taga on ka nüüd järjepidev töö, et just kui vaadatakse, et ka, et noh, kes seal võibolla nagu seda siis propageerivad või räägivad või liiguvad, sina, mina, veel siin Eestis palju mehi, kes aktiivselt sellest nagu seda hoiavad nagu nii öelda siis pildis on ju. Mm-hmm. Ja siis nagu, eks see meie peegeldus ka, ma arvan, et aitab inimestel nagu ja. Siis mõista seda või öelda, et kuule, et aga midagi peab ju olema, kui seal on rahu rohkem ja kui seal on tasakaalu rohkem ja asju vajad vähem ja tegutsema pead vähem, aga asjad on endiselt, mis vajalikud asjad on endiselt olemas, ei pea nii palju ringi tõmblema ja ennast sundima, aga just noh, see on nagu äge, et mehed on hakkanud nagu silmi lahti tegema ja südant lahti. Ja. See on nii tore ja tõesti, see on vägev ja mul on nii hea meel kõikide nende eeskujude ees, kes meil maailmas olemas on. Ja kõik Aubrey Marcused ja Joe Roganid ja Deep Tidud ja kõik, eks ole, kes näitavad seda, et sa võid olla väga mehine mees. Mm-hmm. Samal ajal sa võid rääkida oma tunnetas, samal ajal sa võid minna ja uaskat tegema ja kogeda igasugud erimaid asju, eks ole, ja teha hingamisi ja praktikaid. Ja et sa nagu ei pea lihtsalt elama mingit boksi sees mingit elu tead. Ja et ei tohi ennast väljendada, et see on naiselik ja et see on üldse nagu, kui sa oled nagu haavatav, et sa oled mingi hästi nagu mingi naiselik mees umbes või et no et see on nii igav. Mm-hmm. See on nii igav olla inimestega koos, meestega koos. Noh, mees või naine pole vahet või mis iganes sa arvad, et sa oled. See on, ma ei teagi neid eesti keele, neid termineid, no, mis inimesed arvan, nad praegu tänapäeval on. Kui sa ei ole autentne, kui sa ei julge ennast ausalt väljendada selline, kes sa oled, siis minul on väga igav. Siis ma vaatan ainult niimoodi, okei, nii, sorry, et mul on vaja mujale minna. See ole vahe, kas olema sugulane, mingi vana sõber või kes, noh. Ma lihtsalt, mul ei ole aega selle jaoks, sellepärast maailm on nii huvitav. Kui sul on huvi ennast avada ja sa tahad sellest rääkida, sa tahad sellest suhelda. Mm-hmm. Ja siis ma võin seda aega veeta, kui palju sa soovid, eks ole. Siis on põnev, siis me vahetame energiat. Ja siis on niimoodi, et energia läheb suuremaks ja suuremaks ja siis ongi kogu aeg juhtuvad imed ja nagu avame teine teist. Ja nagu sa tead, kui me koos teeme, eks ole, on palju tugevam energia kui ainult üksi. Ja kui on rohkem kui kaks, kui on kolm, neli, viis, eks ole, inimesed, kes on avatud, siis on niimoodi, et
kogu ruum värisetud energiaga. Väga võimas. Et see on ja no ongi see, et meil on teineteist vaja teineteisele, eks ole. Mm-hmm. Selleks, et luua rohkem sellist suurt energiat ja tõesti, et kõigil on niimoodi, et paak on täis ja läheb üle ka veel. Mm-hmm. Sa ei ole mingi kordi veerand paagi peal elatud ja siis on stress kogu aeg. Mm-hmm. Et see on nagu, jah, see, et see nagu normaliseerub, on nii tore mm-hmm. ja see teeb mulle nii head meelt, et tänapäeval inimene ei pea enam seda peitma, et on avatud inimene, et see on nii juba vaatakse, et oot äge, et kuidas, räägi ka, et kuidas sa teed. Ja õnne, minule õudselt meeldib see, et ma arvan, et mis on olnud väga kasulik selleks, on internet, eks ole. Mm-hmm. Ja et on podcastid ja videod ja värgid ja asjad ja raamatud, et sa saad iga kultuuri nagu midagi head sealt võtta kuskilt, mis on inspireeriv. Mm-hmm. Ja et see on nii, see annab nii palju nagu elujõudu ja rõõmu juurde ja ma tean, et see läheb aina paremaks ja paremaks ja paremaks. Mm-hmm. Sest kui sa oled seda tunnet tunnud, mida nagu meie tunname, siis sa tagasi küll ei taha minna. Mm-hmm. Ei. Kui sa avatud oskad olla ja siis on tahad tagasi kinniseks, siis sa... Enam ei saa. Jah. See ongi nii ilus, et nagu sa ütlesid ka, et sa juba ei saagi see kvaliteet, kui sa oled selles kvaliteedis olnud juba ja sa tajud ära inimeses, et kas sa oled autentne mm-hmm. või sa ei ole. Hästi ruttu. Kui sa ise oled lubanud endal olla nagu avatud ja mm-hmm. siiras ja vahetu, siis kuskilt mingi asi, isegi tihti teised ei saa aru võib-olla ka kõrvalt, ei mis asja, aga mm-hmm. sa tajud, et midagi on siin ikkagi veel feiki ees, mm-hmm. et ei tule läbi, ei tule veel läbi, mingi kihid on ees, on ju. Et varjukülge on kõigil meil palju, on ju. Aga eks niuke, kui juba suurema kihi eest ära saad, siis on juba väga vabastav ja mulle eriti palju head meelt jääb on see, et kui vanasti ja ma arvan, et sul on täpselt sama kogemus olnud, et kui sa jagasid midagi, siis okei, vahest vaatasid, kes need jälgijad siis on ja kes need like valevad, ainult naised nagu. Kus te mehed nüüd olete? Mehe ego ei lubanud, ei no mis asja, mingi kuredi see siin räägib tunnetest, mm-hmm. sellel ei opule küll mingid kuredi. Ei pane siin like'i või pane supporti, on ju. Yeah. Ja täna oli ka nii äge, et nüüd on nagu näha seda, et mehed kirjutavad avalikult nagu tagasi side, et nii tore on olnud yeah. sinuga käia ühisteed, nii tore on avastada endas mm-hmm. uus mees, et oma uued kvaliteedid, milline mm-hmm. elu muutus ja nad julgevad sellest kirjutada, yeah. nad julgevad seda väljenda, sest vanasti ma tean, et mõeldi kohe, et kui sa räägid tunnetest, siis mm-hmm. sa oled suure näemusega gei või sul ei meeldigi üldse naised või nagu mis iganes orientatsioon võis olla, siis aga seda seostati kohe või välja öelda seda mehele, et tõeliselt nagu sa oled nii äge vend, et ma siiralt, ma armastan siin. Mm-hmm. Ja mul on olnud reaalselt niukseid sõimu kirju enda kontole, kui kunagi üks mees lihtsalt väljendaski, et tead, ma siiralt, no ütleski nagu sõnadesse pani, et ma siiralt armastan seda, mida sa teed, ma armastan sinu energiat mm-hmm. ja kõike nagu sinu olemust. Mm-hmm. Ja selle peale, kui ma kirjutas mingi tüüp nagu, kes ma tean, et suht niuke macho omal ajal su kõva kraage mm-hmm. olnud, kirjutaski, et kuredi, mis värk siin toimumis, mis kuredi staffide siin aeta, mis meeste armastuse juttude siin nagu mm-hmm. propageerite, kes te siuke minge nurga taa teki alla ajage seal oma armastuse teemat. Ma ütlesin, vau, mis toimub on ju, et kui tugevalt on meil see homofoobia teema, et ja kui raske on seda, endal ka oli alguses nii raske kellegilt mehelt vastu võtta seda sõna, ma armastan sind, siirast tunnet, päriselt vend, ma armastan sind, on ju, et
Ja ma näen tänapäeval ka, et ega ei ole lihtne neid inimestel neid sõnu välja öelda, ise enda seest nagu välja öelda, et ma armastan sind nagu siiralt ja ükskõik, kas on mehele või naisele, jube raske. Ma olen, kus juures see ei ole ainult Eestis, on ju. See on igal pool. Igal pool. Absoluutselt. Ja no, sest kus mina elan LA's ja noh, teistes kohtades ka maailmas, noh, seal on nagu, ma olen nagu mingis väikses nagu bubble on ingliskeelse sõna, et seal on mingi oma mullis on ju, kus on väga avatud inimesed ja siis tundubki, et kõik on niimoodi umbes. Ja siis, kui ma olen vahest teinud nagu kas sõpradega mingit tantra asju ja olnud nagu abiks ja juhiks mõndadel asjadel ja rääkinud siis inimestega, kes on noh, kuskil mitte LA's või mitte New Yorkis või mitte Miami's, eks ole. Ja need kutid on mulle öelnud, mehed on mulle öelnud, et noh, et esiteks ma olen siin sellepärast, teen seda tantra asja näiteks, et noh, et naine ütles, et tuleb teha ja peame tegema. Aga mul ei ole ühtegi sõpra, kellega ma võiks sellest rääkida, kes on mehed. Naised, jaa. Või lõpmatusen rääkida. Jaa, ja nad on nii nagu jäs, et sa oled nii tubli. Aga ma ühelegi oma sõbrale ütlen, et kohe läheb, silm läheb, nagu tead. Ja on mingi, noh, et ainult... Ma ütlesin, millest sa siis räägite? No me räägime spordist, et mingi korvi mäng umbes ja tead mingi jäähoki ja oh jah, et see oli jah, et no UFC oli hästi ägedana ja see ongi nii sügavale, kui asi läheb. Ja siis ongi noh, et see on nii igav. See on nii igav. Kaua palju sellest rääkida võid. See ongi, et pead ainult uue õlu peale võtma kogu aeg, et noh, vähegi tunduks nagu midagi oleks huvitav, tead. Ja see ongi see, et kui sul ei ole seda sügavust mehena ja julgust. Ja see ongi see, minu jaoks, mina sain sellest aru siis, kui ma olin 29, ma olin näitekoolis. Ja me tegime sellist harjutust, kus sa ainult, see on Meisneri harjutus, kus sa tohid ainult nagu sõna või lauset edasi ja tagasi nagu öelda. Et sa ei tohi midagi muud seletada sinna juurde. Ja üks kutt oli, kes läks lavale, ja teise inimesega, kes oli minust veel suurem, mingi paar senti pikem, kõvasti laiem musklis, selline suur härk tead. Ja ma ei tea, mis tal see päev oli juhtunud, siis jällegi sa ei seleta mitte midagi, sa lihtsalt oled ise endane kohale. Ja nad lihtsalt ütlesid umbes, et noh, et silmad on sinised, ah, silmad on sinised, silmad on sinised. Ja siis see üks kutles, et murdus ja ta hakkas nutma, tead. Ja silmad on sinised, jah, silmad on sinised, silmad on sinised, silmad on sinised, silmad. Ja ma mõtlesin, issand jumal, see on julgus. See, et ta on laval, 30 inimest, 40 inimest vaatavad teda, ta ei suru maha oma tunnet. Ja ta ei seleta, et miks ja mille pärast, vaid ta lihtsalt on aus. Ja mina olin sinna maani alati, noh, et jah, et silmad on sinised, et silmad on sinised, ma olen rohku, kõik on korrekt. Kõik on siin. Ei, ma ei karda, et ma on kõik hästi. Ja sellest, see oli nii vajalik minu jaoks ära näha, mis päriselt julgus on. Ja sellest hetkest ma siis hakkasin ise ka proovima. Ja ma nii kartsin seda osa ise endas, sest mul oli mingi hirm, et eriti siis, kui ma vihane olen või palju tunneid on, ma võibolla tapan kellegi ära tead. Et nii palju tunneid on sees, et ma ei oska nagu väljendada. Ja siis ma hakkasin laskma seda raevu ja viha ja kõike seda välja. No minu jaoks näitlemine oli hästi suur teraapia. Ja siis ma sain aru, et kui ma nüüd selle pinge maha võtan sealt, siis on kõik okei. Ja siis hakkadki rohkem meie väljendama. Ma olin täitsa nagu sõtlane mingi aeg sellest, et keegi vähegi ei olnud autentne, ma ütlesin, kurad, valetad praegu umbest. Polnud vahekas ta näitleja või mitte. Ma olin nii pahal inimeste peale, kui nad olid. Siis ma sain aru, et kõik pole avatud, kõik pole valmis selleks ole. Ja siis ma hakkasingi õppima rohkem seda ka nagu läbi aastat, et kuidas ennast väljendada niimoodi. Mina kutsun seda teadlikuks suhtlemiseks, conscious communication, et sa võid rääkida teise inimesega niimoodi ja kutsuda teda sinuga rääkima niimoodi. Et te lihtsalt räägite, et osa minust tunneb praegu krampi või osa minust on pahane või vihane, eks ole. Ja ma näen, kuidas ma tekitan oma meeles mingit juttu praegu, et tegelikult võibolla ma üldse ei meeldi sulle.
või et sa ei ole avatud minu jaoks. Mm-hmm. Et kas osa sinust ka tunneb selle? Mm. Ja siis, kui kellegi ei pea olema õigus või vale, on ju. Ja kuidas me siis hakkame rääkima asjadest hoopis teistmoodi? Aga meile pole seda keegi kunagi õpetanud kuskil koolis, on ju. Seda sa pead nii otsima ja välja mõtlema siis neid terme ja teistmoodi oma aju käima panema selleks, et inimesi osata avada. Aga kui sa oskad, siis see on täiesti nagu suhtlemise kunst, on ju. Ja siis see julgus, mis sellega kaasa käib ja see, et sinu närvisüsteem on rahulik, et sina ei lähe iseenesest välja või ise, kui sa lähed, sa võid rääkida sellest niimoodi, et see ei ole teise inimese viga. Mm. On ju. See on hästi suur oskus, on ju. Ja, hästi suur. Tahaks kogu aeg. Ja sinu pärast, jälle sinu pärast. Oi, mul on endal ka see nii tugevalt sees. Ja. Ma märkan ja mulle peegeldatakse, jälle läks näpp sinna poole. See on hea ütleme, et kui sa ühe näpuga näitad, siis kolm näppu näitavad tagasi sinu pool, on ju. Ja see on, jah, see on tõsi lugu ja jällegi, see ei ole kellegi viga, on ju. See ei ole niimoodi, et kuule, sa oled mingi loll ja mats, et kuidas sa ei tea seda, on ju. Seda ei ole kellegile kuskil õpetatud, sa oled seda pidanud ise nii otsima. Ja see on üks asi, mul on nii hea meel, et mida meie saame oma eluga nüüd teha. Et tuua neid teadmisi inimeste juurde, kas nad on mehed või naised, eks ole, jagada neid teadmisi ja siiralt ja rõõmsalt ja öelda, et sõbrad, kallikesed, et see ei ole teie viga, et te ei tea. See ei tähenda, et sa oled saamatu või loll või sa ei ole piisavalt hea või tark või see ja too, eks ole. Mina ka ei teadnud mingi natuke aega tagasi, aga nüüd ma tean, proovime seda. Ja kui inimestel on vähegi nagu see avatus selle jaoks olemas või mis on willingness eesti keeles? Et sa... Mingiskeel ei olegi nii hea. Ja et sa oled nagu avatud selleks, et proovida midagi teistmoodi või uut, eks ole. Et sa oled, sa tead täpselt, kuidas kõik need teised asjad käivad. Aga mingi osa meist nii kardab seda tundmatud, seda uut asja. Sest mingi osa meist meie identiteedist teab, kui me omandame selle uue asja, siis osa meist sureb. See vana mina, kes teeb täpselt asja niimoodi, nagu ma olen alati teinud, eks ole, ja eriti meestel on see tähtis, ma olen hea selles, ma tean täpselt, kuidas seda teha. Robocop. Ja, et ma olen, siin on minu nagu, siin ma olen geniaalne, aga ma sellest välja poole lähe, sest siis ma nagu ei ole geniaalne, eks ole. Ja see on jälle üks vale uskumis, mis kogu aeg hoiab meid selles kastis kinni väikses oma boksis. Aga kohe, kui me minu jaoks üks suurimaid avastusi oli see avastamisi. Kui ma sain aru, et ma proovin jälle tõlkida, et ingliskeel on see, et ma olin nagu, ma arvasin, et ma teadsin, et ma pidin teadma kõike, eks ole, et mina tean, kuidas asjad käivad. On ju. Ja kui ma sellest lahti lasksin ja ma võisin, et ma ei tea, aga ma olen avatud nagu, et õppimiseks või avastamiseks. Kogemiseks. Kogemiseks ja avastamiseks. See on selline, nagu hõlgad pealt maha tuleb selline raskus, et ma ei pea teadma. Kui sa räägid milleskist ja mul ei ole ühtegi aima, et räägi rohkem, et ma tõesti ei tea. See ei tähenda, et ma olen loll või saamatu või et ma ei kuulu siia seltskonda, eks ole. Ma lihtsalt ei ole veel õppinud seda, aga palun räägi mulle, et ma olen väga huvitatud, et aha, mis asi see on. Ja siis, kui minu jaoks oli nii suur nagu muudatus, et mul ei pea õigus olema ja ma ei pea kõige targem olema ruumis ja et ma olekski parem, kui ma oleks kõige lollim ruumis, siis ma õpin nii palju teiste käest. Ja see ei tähenda jällegi, et ma olen mingi... Ma ei ole piisavalt hea või tark või piisavalt see ja too. See tähendab seda, ma olen avatud. Ja siis sa kasvad niimoodi. Tead, igas suunas kogu aeg, iga päev. Need alguse just need avastused ja need esimesed nagu plahvatused on nii võimsad. Tulevad need praegu kehasse meelde. Ja siis sa nagu mõtled, et ja ikka mõistusi taha uskuda. See, midagi peab siin olema vuuduud, see ei saa olla nii lihtne, see ei saa olla nii kiire see avanemine ilma mingit, et siin vuuduud taga ei oleks. Mõistus hakkab kohe rääkima lugusid sulle.
et ikkagi endiselt veel protestid, aga jah, see on nagu äge see programmist lahti laskmine ja mul just paar päeva tagasi sain ka jälle siukse, vaata kui huvitavalt need asjad lähevad liikuma, et kui sa justkui puudutad kellegi südant või puudutad kellegi hinge ja tavaliselt need seants või teraapia või midagi on ära ja sa, ma lasen lahti nagu, et ma ei jää nagu kinni, et see oli, olen nii kohal, kui suudan see hetk olla, olen full on nii öelda tees teemas ja siis ma lasen lahti ja siis vahest on niimoodi, et nüüd oligi peaaegu, ma ei oska öelda, kas see pool aastat või aasta tuleb sõnum mehelt ja nii huvitav, et just samamoodi, et on nagu kui te ette veel sõjaväelane on, nagu, kellel on nagu see dissipliin ja rangekord ja nagu süda kinni, tunded maha, nagu ärge nüüd see, jah, võtke nagu üks ühele seda nagu, et kes sõjaväelase on, aga seal on hästi palju maha surumist, sest ja, et sa nagu raske on olla sõdur, kui sa tunnetega oled kontaktis, väga raske, väga raske, et mulle nii meeldis Osho raamatust lugesin kunagi, mis hästi puudutas, et kui sa oled oma kohalolus, kui sa oled teadlik oma hetke olemuses, seisundist ja hästi südames, ei ole võimalik tappa, ei ole võimalik vägivalda teha nagu nii, et sa ei tea, et see juhtub. Ja teadlikult on võimalik vägivalda sooritada, aga kui sa oled südames, selle juures ka ei toimu vägivalda kuskil. Sa ei ole vägivaldne ise enda suhtes, sa ei ole vägivaldne kellegi teise suhtes ja sõdu poleks. Et see oli nii kuidagi puudutas see, et see südames olemine ja ma just nüüd viimasel meestekal ka, et vaatamata sellele, et ma olen nagu palju, palju erinevaid niukseid ärkamis raputusi saanud või niikseid imelisi kogemusi, nagu öeldakse siis elu ekstasit nagu kogen, siis ma kogesin lihtsalt peale joogat. Täiesti tavaline in-jooga, ise andsin veel tundi, aga lõdvestuse, lõppu lõdvestuse ajal kogesin südameorgasmina, südameorgasmi. Ja ei saanud aru, nüüd tuli teatseks väikse lapse nagu... Ja pisarad ei tule, aga tunned, et ma ei ole kurb, aga süda nagu samas nutab ja samas naerab ja samas on nagu nii õnne tunne sees ja samas tunned, et nagu üks osa kehast tahaks nagu nutta ja mida vekki, kui äge see kogemus. Ja selle juures sa saad veel olla nagu kohal ja vaadelda kõrvalt ise ennast ja ütleda, vau, nagu nii äge, nii äge, et see oli nagu tõesti... Aga selle sõjaväelase juurde tagasi tulles oli nagu, tuleb sõnum, et sa ei kujuta ka ette, kui palju see üks jutu ajamine sinuga minu elus muutuse hakkas tooma. Ja ma haksin raamatuid lugema, ma haksin ennast vaatlema, jälgima, märkama, lubasin oma tunnetel olla. Ei olnud enam nii distsiplineeritud, et ma pean... Kõik riided kogu aeg nii panema, kõik joone pealt, kella pealt, sekundi pealt. Kui ei toimi, siis on kõik, siis süüdistan ennast, siis materdan ennast ja nii edasi. Ja lihtsalt ütles, et ma olen sulle nii tänulik ja seal on vaatamisaeg, intervall. Ja sa unustad, lased lahti ja tegelikult tema elus hakkab muutus toimuma. Et see ongi see nagu hoolükkamine, määrde suusale palla panemine, et on ju, ja see on vahest, et me ei teagi, aga tegelikult on nii äge ja ma just täna ise ka seal nagu meestele, kes julgesid nagu seda siiras tagasiside, et anda, siis ma ütlesin, et te olete üks osa minust on ju ja mina olen osa teist, et ainult niimoodi laieneme, ainult niimoodi, et sina viid oma töö juurde, inimesed tulevad, et on ju alguses, sa oled ise ka seda kogenud kindlasti, et kuule, mis toimub suga? Johan, tule koju, aitab, aitab, tule sealt, mis su kuplis toimub, kuule, sa ajad nii segast, et sa räägid siin armastusest ja sa naerad ja sa ütled komplimente Johan mehele, come on, mis su viga on, mis sul juhtund on, et see ei ole ju, see ei ole nagu okei.
Ja mingi aja pärast siis inimesed tulevad ja nagu sa tead, sosistavad, kuule, mis sa teed? Räägi rohkem, kus seda saab, kus seda asja saab, kus sa seda, mis asi see on, mida sa igapäev sisse võtad, on ju. Ja see ei tundu nagu üldse usutav. Sa teed tegelikult üli lihtsaid praktikaid, lihtsalt hoiad ennast igapäev kontakti siis endaga, mitte midagi muud. Ja samal ajal on ka see, et noh, et mõndadele see ei jõuagi kohale. Aga see on nii. Ja see on et okay. mõned, noh, mina olen enda jaoks selgitanud seda vähemalt niimoodi, et mõned vaimud või hingad, kes siia tulevad, noh, elu kogema. Et nende jaoks selles elus nad on otsustanud mitte seda kogeda. Nad on lihtsalt otsustanud ära unustada osa, seda osa, kes nad päriselt on, jällegi see on loomulikult minu arvamus ainult. Minu usk, ma ei ütle, et see nii on, aga minu usk. See on minu usk ka, ma ei tule kaks. Jah, meil on kaks. et proovida, midagi see eesti keeles on see ütlemine, et no, sa võid tuua hobuse vee juurde, eks ole, aga sa ei saa nagu forseerida seda hobust nagu jooma siis on ju. Et selles on ka, nagu ma mäletan alguses, kui ma avastasin kõiki neid asju on ju. Ja siis sa mõtled, et nüüd sa tead, et kuule sõbrad kõik, et tavai koos, et avame teine teist. See on esimene eufooria. Ja, et come on, et ma tahan, et teil ka oleks nii hea. Ja siis öeldakse, et kuule mees, come on. Ja no ja siis on mingi, no mitu aastat proovid, siis saad aru, et see aeg on nagu raisatud selles mõttes, et no, et see energia läks valesse kohta nagu. No võibolla miski pole valesti selles mõttes, aga lihtsalt, et selleks peab olema ka endal mingisugune inimesel nagu oma mingi huvi või avatuse nagu aste selleks, et olla nagu huvitatud sellest. Ja kui see puudub, siis ta olla. Siis ta elab ja tal on oma kaemus ja omad seda ja see võib isegi valus olla vaadata, sest sa näed, et inimene teeb endale haiget. Teeb võibolla teistele haiget ja loodetavasti ja jällegi noh, kõik otsustavad seal ise ka olla on ju. Ja ma olen kindel, et sa oled seda ka kogenud, noh, kui sa aitad ühte inimest näiteks paaris on ju ja see hakkab siis kasvama ja avanema ja teine on täiesti nagu, et ma ei abielun nüüd selle inimese, kellegi ma abielusin kellegi teisega umbes on ju. Et see on nii nagu dünaamiline situatsioon, et kelle kaemus on ennast avada ja kellel ei ole. Ja noh, kõigil on mingi oma, ma ei tea, mingi jumalik või taevane mingi tead ajakava, et kuna nad siis ennast avavad. Forseerida seda ei saa. Aga jah, elu on hästi huvitav. Palju su sõprusringkond on muutunud selle ajaga? Nii palju. Ma tead, ma üks sõbranna küsis mu käest väga head küsimust. Natuke aega tagasi ütles, kes on parimad sõbrad? Ja ma mõtlesin seda ja ma mõtlesin, et vau, et nad vanasti oli tead parim sõber see, kellega sa oled hästi pikalt sõbrana olnud, olete noh, kogenud palju koos või lapsepõlves on mingid hästi nagu vennad olnud on ja nii edasi, nii edasi. Aga ma vaatan praegu, siis mu parimad sõbrad on need. Inimesed, kes on enda avamise teel ja kellega on huvitav koos olla ja koos luua ja ennast avardada. Näiteks, noh, nagu sa tead, on minule Rachelil sinuga väga meeldiv koos olla ja juttu ajada ja aega veeta koos ja me ei tunne ennast väga pikalt nii öelda, aga meil on nagu hinge vendlus või selline tunne, et meil on hästi huvitav koos olla. Sellepärast, et see, mis me maailmas teeme ja kuidas me elame, on sama liin. On ju. Ja jällegi inimesed, keda sa oled tunnud mingi 20 aastat, on parim sõber, no lapsepõlvest või koolist või sugulased või midagi. Nendega on niimoodi, et no, et okei, okay, et no, millest me siis nüüd räägime? On ju. Sa räägid need vanad asjad ära, aga siis ei ole enam huvitav. Sest mingi piir on peal. On ju. Ja sellest edasi nad ei julge või ei taha ei tulla. Ja siis ongi nii, et no, siis mis,
mis nüüd raskus siis saab? Raskus ka, mina tajun väga tihti niisugust raskustunne tuleb endale, siis ja. Ma ei saa, ja ma tajun ise ka väsimus ja ma tunnen, et ma ei saa ise ka nagu avatud olla, sest teine pool ei võtta ka vastu nagu seda avatust. Siis nagu mingil määral no, ütled, et okei, et ma olen siis nagu sa soovid, ma olen ka siis kinni, kui sa soovid. Aga see väsitab ära. Sest vanasti oli see lihtne. Igav on. Vanasti oli lihtne nagu olla maskiga ja tavai, jõu, jõu, muidugi autod, naised, seks, kuidas keegi, mida, kellega, kui palju. Ja enam ei kuidagi ei oska olla, tõesti nagu äge. Ja see on kuidagi selline, ma arvan, et see ongi see lihtsus ja mest just eriti viimase aastaga on nagu hästi palju seda kogemust, et kohtud kellegiga, kohe lihtne rääkida, tunned, et tead juba nagu 1000 aastat inimest. Juba telefoninumbrid, asjad vahetad on ju, et tavai ja juba see kuskid teisest maailma otsast inimene on Eestis. See, ma ei tea, siuke usaldus. Usaldus on see. Usaldus nagu, et ta pole ühtegi, pole ühtegi asja koos teinud, pole tea mitte muffigi must, et ta tuleb kohale. Ütleb, et let's do it something together on ju, ja teeme ja see on nagu lihtsalt see ära tundmine, et mis iganes sest välja tuleb, aga meil on lõbus, anyway, ükskõik kuidas ja lasedki sellest tulemusest lahti, aga tunnedki, et me loome mingit üli võibolla enda jaoks ilusat kvaliteeti läbi, mille siis võibolla teised ka haakuvad või saavad sellest kinni on ju. Ja täpselt sama, meie palve viimasel on olnud see, et kõik suhted nagu, mis ei ole enam nagu vastastiku, mis on nourishing eesti keeles, nagu toonustavad või energiat andvad. Et lasen neil nagu minna oma teed, eks ole. Ja kui sa avad endas ruumi selleks, et sa lihtsalt ei suhtle inimestega sellepärast, et nagu oled pikalt nagu tunnud või oled sõbrad olnud ja nagu ja kuidagi sama asi käib alati on ju. Kui sa teed nagu rohkem avardad oma ruumi, siis tulevad igasugused erakordsed inimesed su ellu. Ja reisid ja üritused ja siis ongi, et keegi helistab sulle Baalist või Ameerikast või Aafrikast või Brasiiliast, et kuule, on sul aega, tule siia, teeme koos mingi asja on ja siis sinna tuled kokku inimesed ja siis on niimoodi, et vau, ma olengi nüüd seal ja teengi ja kõigil on selline kaif ja tore ja energia on nii kõva ja äge ja sa saad aru, et noh, et mingi, jällegi läheme tagasi selle, et mingi liikumine toimub praegu maailmas, et inimesed ärkavad üles ja nende inimestega on hästi huvitav nagu koos aega veeta, siis on kõik võimalik. Siis on niimoodi, et aha, et kui mina arvan seda, et kui meil piisavalt on inimesi, kes on nii-öelda nagu ärkanud sellest unest nagu üles, et ma olen mingi robotumes elus ja elu juhtub minule kogu aeg, mitte mina ei juhtu elule. Ja kõik on siin, et noh, et mina olen umbes see, et kõik on raske ja et see ongi samamoodi ja midagi head kunagi nii kui nii ei juhtu, eks ole. Kui sa oled sellest sees, siis noh, väga raske on midagi muuta. Aga kui sa oled sellest välja astunud ja kui piisavalt inimesi on nagu mõtlevad samamoodi ja on avatud ja energia liigub, siis ma arvan, et mingi kriitiline mass, kui on saavutatud, siis ülejäänud inimesed karkavad üles. See on nagu mingi, nagu affide peal on tehtud seda, et kui mingi 20 affis ajast, eks ole, saavad mingi asjast aru, et kuidas banaan niimoodi süüa või kergemini kätte saada, siis ülejäänud 80 saavad ka aru. Ma ei tea, kas see number on täpselt nüüd see. Aga see on loodame, see. Et on. Ja. Loodame, et on vähem, et see on võibolla 5 või 10. Loodame, et on 5. Aga et see on minu jaoks nagu nii tähtis, et noh, et üks asi, mida me tagasi kunagi ei saa, on aega. Kuidas sa veedad siis oma aega? Kas sa vaatad telkut? On ju? Kas sa oled inimestega koos, kellega sul energia on all ja sul on paha, neil on paha või midagi muud uut kunagi ei juhtu. Lihtsalt sellepärast, et te olete kaua olnud nagu teineteist tunnud või olete... Lubasime ju kunagi. No täpselt on ju. Kui me olime mingid poisid kuskugi. Titet. Ja, et elu lõpuni. Hoiame teineteist väiksena, et see on hea. Või sa suunad oma energia sinna, kus sa tunned, et tõesti, et kõigil on tänu sellele parem.
Minu jaoks on tähtis, et kõik võidavad, eks ole. Win, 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 võit, võit, võit. Ja mitte just niimoodi, et ma olen kuskil puki peal kõige parem ja mina olen võitja. Vaid see, et meil on kõigil hea olla koos. Ja kui me oleme koos, siis kõik avaneb, eks ole. Meie keha taastub, meie meel on rahulik, meil on rõõmus, meil on tore. Ja et see energia läheb meist välja poole ja kõik teised ka tunnetavad seda. Vau, see on mõnus. Sest sa särad, sul on lihtsalt energia, käib sinust läbi. Ja jällegi, minu tehnika ei ole Johan Urb method. No. See ei ole, see, ma ise ei tõsta ennast kuhugi puki peale, et mina olen mingi õudsalt tegija või mingi... Tean umbes, et teie olete seal ja mina olen siin. Me oleme kõik siin. Aga kas sul on silmad lahti või ei ole või kas sa oled sama laine peal, see on tähtis. On ju. Et aeg on üks asi, no jällegi, no, et sa ei saa seda lihtsalt rohkem. Sul on selle edus antud mingi määra ja kuidas sa siis seda kasutad, eks ole. Et see, kui sa piisavalt vana oled ja ma arvan, et me oleme piisavalt vanad, sellest aru saada, et noh, et ma tahan kasutada oma aega kasulikult. Kuule, ma mäletan, kui ma noor olin, siis mulle tundus, et 40-ndates inimesed olid ikka muld vanad juba. Et ei ole enam palju jäänud. Üks jalg hauas juba. Üks jalg oli hauas ja see on, ma olen seda kuskil veel ennem nagu rääkinud ka ja kuidas sattusin vaatama mingit saadet, kus oli siis niukest 8 mm see filmi lindi peale filmitud, noh, mehed, kes tänaseks on siis 45 ja 50 vahel oma nooruspõlve, kuidas nad käisid kalal ja ujusid ja kanuudega, noh, oli nagu fun, nagu kogu aeg seiklused, on ju, avastused, soovisin midagi tundmatusse minna, adrenaliini tunda, on ju, elus tunda ennast ja siis istusid kolmekesi, on ju, noh, nagu meie vastakud ja siis olid, vaatsid seda filmi ja ütlesid, et olid ajad, äge oli, aga noh, mis nüüd enam? Nüüd oleme 45, kuhu enam? Ja siis ma vaatsin, et mine vekki, et ma olen nagu 50, on ju, ma tunnen, et alles elu hakkab, nagu täpselt. Nüüd ma saan aru, täpselt. Kuidas see elu toimib tegelikult, nüüd ma julgen elada, nüüd ma luban endal kogeda kõike, tunda kõike, rääkida kõigest, mis mu sees toimub ja see on nii äge, et nüüd alles see hakkab, et ja siis ja. Nagu, ja tead, kui tihti ma seda kuulen seda, et no mis nüüd enam, et no kuhu enam nagu, mis mõtet, nagu nii ei jõua enam. Ei jõua. Ma olen mees, sa oled 45, kuidas ei jõua ja see on nii äge, kuidas su keha hakkab noorenema, kuidas su keha läheb vormi, paremasse vormi, kui sa olid nooruspõlves, läheb praegu, sest et ka hingamine on ju pidev kehatreening. Ja ta on nii sügaval tasandil treening, et sa võid ka iga hommikused põhimõtteliselt ka, kui sa kõhu hingamist hoiad teadlikuna, võid kõhulihast ära jätta, sest et kõhulihast on nii tugevad, nagu, et teed silmad ette kõigile nagu sellega, juba ainult sellega, et sa hakkab praktiseerima kõhu hingamist, sest sul kogu aeg lihast töötavad ju. Aini on pingutus-lõdvestus, kogu aeg. Ja see on nagu äge, aga just, et mis siis nagu meestel, miks see on niimoodi, et noh, vaatame nagu see koht, et miks see on nii raske nagu vastu võtta seda nagu muutust või naised ka ju tihti tulevad ja et mis ma selle mehega teen, meil tuli suga ka täna see jutuks, et see on üsna tavaline küsimus, kui naine tuleb nagu vestlusele või soovib areneda ja millegi pärast vaata, ma olen ise jõudnud selleni, et naised lihtsalt on tundelisemad ja sellepärast nende areng on võib-olla kiirem ja nad soovivad areneda, sest nad ei soovi seisakut ja elu edasi viiad ja nii edasi on ju. Ja meestel võib olla teistmoodi, meestel on jälle see karjajuhtimine ja vastutustunne ja süütunne, kui nad ei saa hakkama karjajuhtimisega. Ja kui ma nüüd peaks sellele lisaks sellele karjajuhtimisele, mis olmab peret, naist, lapsi, majapidamist tihti on ju, et kõigil oleks hea. Ja kui ma peaks veel nüüd ühe asja siia lisaks võtma, enese arengu,
kuhu kohta, kuhu, kus see aeg võtta, kus see nagu veel tundeid hakkama tundma, selle kõike juures, maksud, pere, liisingud, autod, majad, ehitus, transport on ju noh, naistel samamoodi, aga tänapäeval minust ei olegi enam suurt vahet, kõik on sellises rattas on ju. Et kuidas nagu see küsimus siis naistele, kuidas see mees nagu ümber pöörata risti usust islami usku või näiteks on nagu öeldud naljaga pooleks või kuidas see usk tas ära nagu muuta, et ta saaks ka tunda, kogeda, tajuda siin elus midagi teissugust, et kuidas sa nagu näed, et võib olla meestele julgustuseks või naistele, et noh, mina olen jõudnud selleni, et ei saa jõuga teha, et noh, see on meestele, kui sa ütlesid isegi mainisid, et lähed rääkima, mina tean, mehed, mina tean, ei toimi, ei noh, naistele ütled, et me naine ütleb mehele, pead minema, mine sinna, muidu on nii ja naa ja et tood veel, et vaata teda ja milline tema on surm, täielik surm on, ärge seda tehke, aga kuidas sinu kogemus on, et mida sa nagu meestele nagu julgustaks või naistele või kuidas seda dünaamikat panna, mina olen jõudnud selleni iseenda peegeldus. See on kõige parem eeskuju, eks ole, sa oled ise eeskuju. Just. Ja kui inimesed vaatavad, üks kõige suurem kompliment minu jaoks on see, kui noh, meil on inimesi, kes meid jälgivad ümber maailma, eks ole, Instagramist või mujalt. Kui me siis kohtume üks päev, et tuleb mingi retriidile või tänaval niisama või noh, inimesed tuleb juurde, et kuule, et ma olen nagu jälginud, et nad ütlevad, et sa oledki täpselt see, mis su Instagram, eks ole, nagu ütleb või et ma olen vaatanud su videosid või teinud praktikaid, et see on nii hea tunda seda, et see ei ole mingine nagu, mis see eestikeelne sõna võiks olla, et sa ei mängi nagu seda. Fake, eks sa oledki see. Et see on nagu minu mõttes kõige tähtsam, et sa ise oled, see kehastus sellest, eks ole. Ja teine asja on see, et kui, noh, mul on olnud niimoodi, et naised on saatnud mehed minu kursustele. Ja alguses on küll nagu selline, no jah, naine saatis ja no. Ja siis, kui mõndadel inimestel tõesti niimoodi, et noh, et seda on juhtunud väga harva, et nad ei võta nagu omaks. Aga ma olen märganud, et kui inimesed kohale tulevad ja mis mulle meeldib just selle juures, noh, mida mina õpetan ja ma arvan sama sinul on see, et eriti hingamine, eks ole, ja kui kutid ei ole hingamist varem kogenud, või minu puhul püramiid hingamist kogenud, kus me kasutame mitte ainult hingamise tehnikat, me kasutame ka oma ettekujutuse võimet, mis on hästi kõva meil inimestel. Selleks, et vabaneda nendest koormustest, eks ole, ja mingist uskumustest ja siis küsida kuttide käest, meeste käest, et kuule, et kus sa selle uskumuse said? Sest mingi osa meist jällegi arvab, et see ongi niimoodi on ja siis me õudselt läheme sõtta veel selle eest, et see ongi niimoodi ja näed. Aga kes see sulle andis selle? Kui sa lapsene sündisid, siis sul ei olnud seda. Kus sa selle omastasid? Ja kui inimesed hakkad niimoodi, siis mõtlema selle peale, et issand jumal, et kus ma selle arvamuse nagu omastasin, et mehed on nii ja naa ja nii ja niimoodi ei ole. Et mehed ei väljendagi oma tundeid ja poisid ei nutaraisk umbes on, eks ole, et naised või on mingid jamad mehed. Ja poegi peab kasutama karmi. Ja et kui on vähegi aju, et vaadata nagu, et kus see tuli, kes mulle selle edasi andis. Ja siis sa hakkad aru saama, et issakene, et ma ei ole ju need uskumused, mina olen mina. Ma olen lihtsalt omastanud mingisuguseid mõttelaade ja uskumusi ja arusaamasi. Programme omaks võtnud kogu aeg, mis teevad mind ainult väiksemaks ja panevad mingisse karpi jälle boksi ja niimoodi on ju. Aga mis siis, kui ma vahetaks need uskumused ära mingi teise vastu? Et mehed võivad olla väga avatud ja võib olla tore ja võib olla äge ja mida vanemaks sa saad, seda paremaks sa saad. Mu üks hea sõver, ta nimeks on Mark Hyman, ta on mingi 62-63 praegu, väga kuulus arst maailmas ja ta on ka inimese võivad googeldada, ta vaata Mark Hyman. Ja
temaga rääkisime just Costa Ricas olime koos ja et noh, tüüp näeb välja nagu kaks, noh, siit alla poole on nagu mingi 35 tead. Kuidas sul selline keha on? See on 60 midagi on ju. Ta ütles, et tead, see on kõik kinni sinu enda usus. Ja on kohti maailmas on mingisugused noh, väiksemates mingites kuskil metsa sees või inimesed elavad, mis, kus on uskumus, mida vanemaks sa saad, seda paremaks sa saad. Ja mis sa arvad, mis saab inimestega seal, kui nad saavad vanemaks? Mm. Nad saavad paremaks, lähevad ilusemaks, lähevad kehad, kõik asjad on korras, eks ole, sest nende usk on see, et see on niimoodi. Ja see ongi see, üks väga hea raamat on, see on audio raamat, mille nimeks on Biology of Belief, Dr. Bruce Lipton, mis on siis uskumuse bioloogia umbes, on ideaalist. Ja mis eriti see viimane osa räägib sellest ja see on nüüd täiesti nagu, mis on science eesti keeles? Tõestus. Science on, see on see kuramuse, noh, arstid ja teadus. Teadus, jah. Et teadus on seda nüüd näidanud meile, seda on kompuutri ja asjade pealt näidanud, et meie uskumus määrab põhimõtteliselt kõik asjad. Meie geenid, need võivad muutuda läbi meie uskumise. Eks ole, kui inimesed usuvad, et ma suudan ise ennast parendada, mul on vähk, et see läheb ise ennast ära, lähebki. No. Ja võibolla mõnikord ei lähe, ma ei tea. Aga et kui sa piisavalt, tugevalt usud seda ja päriselt usud, muutused toimuvad igal alal. No. Energeetiliselt, füüsiliselt, mentaalselt, igal pool toimub muutumus. Mõtle, kui tugev jõud meil on. Ja kui me seda võime omastada, kui me võime seda uskuda, et meil on kõik võimalik ja saab alati olla parem ja parem igavesti. Ja meis saavad aina paremad, targemad, tervemad, avatumad. Kui sa võtad selle uskumuse ja lihtsalt proovid seda, proovi nädal aega niimoodi elada, et sa vahetad oma need nagu mingid uskumused, mis on ingliselt limiting beliefs, eks ole, mis vajavad limiiti sul pead. Aga võta limiit ära. Ja proovi lihtsalt nädal aega elada ilma limiidita, vaata, mis saab. Imed juhtuvad. Noh, ja see on see, mis kui paljud kutid nagu on rohkem siin kui siin, eks ole, kui sa oskad neile ära seletada selle ja siis nad proovivad seda, siis on täiesti, et wow, issand, kuidas ma ennem ei teadnud seda, see on nii äge valeta, noh, et inimesed avanevad ja siis, kui nad on juba mingi asja ära kogenud ja teine asja on hingamine, eks ole. Kui sa hingamist teed ja see ei ole nii, et ma vist tundsin midagi. Ma tõesti tundsin midagi. Ma ei tea, mis see nüüd oli täpselt, aga ma tundsin vabanemest. Ma teadsin, et tulid pisarad või tuli viha või tuli asi, aga ma tunnen ennast täiesti teistmoodi kui enne seda hingamist. Ja ma nägin, et miski vaatas ülevalt alla minu enda poole. Täpselt. Mis see on. Ja siis, kui sa oled ise enda sees kogenud seda, kui sa oled julgenud seda tõesti proovida ja kogeda, siis sa tead. Siis sa ei lähe enam tagasi. Just. Siis sa ei saa. Ei saa. Siis sa ei unusta. Sa ei lähe endaga enam kunagi vastu, sest sa tead, et see on olemas. Täpselt. Ja siis me huvitumegi asjast ja läheme sügavamale ja sügavamale ja sügavamale. Mul on nii hea meel ka Wim Hof, eks ole, ta hoiab asja Wimiga mingi 12-13 aastat tagasi vist. Tegin ka seminaari ja siis, kui keegi ei teanud, kes ta veel on üldse. Ja nüüd uus tegi on Trofimov. Täpselt. Ja Deep Beat. Ja see oli nii äge, sest tema kogu, noh, ta hoiab asja nii nagu, mis on simple? Lihtsalt. Tüüp on päris joogi ja need on väga sõgav, aga ta hoiab nii lihtsalt. Aga joogid ongi lihtsalt. Ja, et see on lihtsalt inga. Inga lihtsalt. Mulle meeldib natuke rohkem panna ettekujutust seda, just nagu meie oma jõudu, mis meie sees on, et kuidas sa alkemiseerid seda, kuidas sa võtad kõik need energiat siis ja kasutad seda, see on minu jaoks huvitav. Sellepärast ma ka seda õpetan, sest mulle alati meeldib seda õpetada, mis minu jaoks huvitav on. Et see ei ole nagu nii sama nagu lihtne võibolla mõnes mõttes, aga jällegi minu arvast see viib sügavamale. Ja mida sa siis saavutada saad, on suurem. Et õnneks on neid meetodeid on nii palju ja erinevaid, et igale ühele kindlasti leidub vähemalt 2, 3, 4, mis
hästi sobivad, on ju. Mm-hmm. Et ei ole nii, et minu oma on ainukene õige või sinu oma on ainuke õige, et noh, koos on parem, proovime kõike, eks ole, ja, mm-hmm. ja tee, noh, kõik teed viimalt samasse kohta. Aga mis on nagu, vaata veel huvitav, et jälle nagu tulnud elust enesest, et käisin siin Eerik Edmides, kes on Mindvalleys ka üks nüüd juhtiv rääkijaid ja tema ka kusjuures rääkis, et kui pikalt tal võttis aega see enda sees ära muuta, et tuli, ta tegi nagu suurepärase etteaste laval, mm-hmm. tuleb mingi 100 inimest, ütleb, et no mine metsana. Ebareaalselt äge, mida sa praegu just lõid, mm-hmm. millise feelingu sa inimestes lõid, kui hästi mm-hmm. sa tunnu panid. Ma ei usu sind. Mm-hmm. No, ma ei usu, et see nii oli. Et kõik räägivad, et see oli äge, ja. Sa oled võimas, sa oled äge, sa oled lihtsalt vaba. Ei ole? Ja. Või siis 100 inimest ütlevad, et sa oled erakordne, üks ütleb, et see oli jah, nagu ei, siis sa kuulad seda ühte. Ühte, on ju. Ja, üle saja. Ja mis on nagu, jugu, nagu natukene, ma ei tea, kuidas seda ka rohkem, vaata kui pikalt see põlvkondade nagu programm veel jätkub ja jätkub ja jätkub, et ta nüüd hakkab vaikselt murduma. Mm-hmm. Et näiteks, noh, oli siin siuke nagu tagaside, et üks lapsevanem jagas, mul oli nagu nii puudutas, sest et ma ise ka jalgpallur olnud ja seda mäletan täpselt, et tänaseks on küll treeningmeetodid muutunud, sest muidu oleks need treenerid vangis kõik lapse kiusamise ja nii-öelda nagu igasuguste nagu alandamiste ja ma ei tea, mille eest on ju, aga mis ei ole muutunud, mis ei ole endiselt muutunud, on see, et kuidagi, et arvatakse seda, et motivatsioon käib läbi alla tõmbamise. Ja. Et saad rohkem, see ei olnud piisa, et näiteks, et keegi tegi suurepärase värava, scrollis esimest korda elus, esimene värav, treenust äge, aga teine oli kiirem. Ja laps läheb koju, tunneb, et ei taha minna enam seda trenni, nagu, et nagu tunnen, et mind nagu, mm-hmm. vaata, niimoodi hakkab, aga ikka nagu pead minema, no kuidas sa nüüd pooleli jätad ja siis lähed ja siis hakkab see viha tekkima, kurad, ma siis pingutan, aga sa nagu sa tead, pingutusega kaob kohalolu ära, siis sa oled peas, siis sa nagu sunnid ennast asju tegema ja see mõnus elu terve flow kaob ära elus ainu ja siis hakkab see programm, et kõik tuleb raske tööga ja et armastus tuleb läbi vaeva ja siin pole midagi, see on kannatus, armastus ongi kannatus, tahad armastuses püsida, kannata, ära räägi oma tunnetest neile alla. See on jube. Et see on jube. See on jah, see on, programm on pikalt olnud peal ja mul oli endal ka see sees ja kogu see nagu nalja tegemine ka nii, et sa nagu haavad, eks ole, mitte, et sa ei tõsta üles. Just. Et sa naerad nagu mingi asja üle, sa võid alati enda üle naerda, eks ole. Mm-hmm. Aga isegi siis on, saab teha nalja ja kõike saab teha niimoodi, et see on positiivne. Yeah. Ikka on naljakas. Absoluutselt. On ju. Ja samuti, kui ma õpetan inimesi, et alati öelda, et kuule, et aitäh sulle ja sa tegid nii hästi, et see on see, kus me võime natuke paremini isegi, ma usun, minna, eks ole, aga sa tegid väga hästi. Mm-hmm. Et see on see positiivne nagu tagasiside, eks ole, mitte negatiivne tagasiside. Ja see on täiesti haigus. See on täielik haigus, sest no, mulle hästi meeldib see, mis ta olid need Jaapani mingi teadlane tegi neid veganeid, mõletad neid. Ja katseid on. Katseid, mis on viha ja valu ja mingid negatiivsed. Samamoodi. Täpselt samamoodi. Kõik käibki niimoodi, no, kui sa energiast hakkad nagu mõista. Ma tahan öelda seda ka, mina olen hästi aeglane õpilane. Ma ei ole kunagi olnud õudselt mingi tark ja kiire ja et, no, et see ei ole üldse minu tee olnud. Ma olen alati olnud hästi aeglane õpilane. Mul on alati aega läinud nagu asjade arusaamiseks ja ma olen pidanud nagu oma läbi keha ja läbi oma elamuste ja nii edasi, nii edasi jõudma asjadeni. See pole üldse tähtis. Järjepidevus on tähtis minu mõelest. See, et sa võtad midagi ette ja sa proovid uuesti ja võib-olla teistmoodi, aga sa lähed alati edasi. On ju. Mm-hmm.
Ja alguses ma ka tegin, no nad hambad tead ristis ja 5 tundi päevas ja tead, no tead. Ja seda ma kellegile ei õpeta seda, et sa pead niimoodi tegema, nagu mina tegin, et jõuda mingisse kohta. Nii palju lihtsam on, kui sul tore on õppida. Hmm. Kui need praktikad ja tehnikad on toredad, sa saad nii palju rohkem sellest. See on mingi täiesti vale jutt, et see peab raske olema ja sa lähed ja sa ei söö, sa oled askeet ja sa piinad ennast ja hull piinad. Ja mingi tead, võtad veel mingi, ma ei tea, rimaga lööd ennast ja kannatusega või olema. See on nii jama. Sest muidu jääb meelde, kui sa kannata, aga see on ka uskumus, et läbi kannatuse jääb meelde rohkem, aga õnnetunne jääb palju rohkem meelde. No see on huvitav, sest mälu on huvitav asja, et läbi adrenaliini ja kannatuse tõesti keha nagu paneb trauma sisse on, et sa mäletad. Mm-hmm. Aga see ei ole ainuke viis, minu mõelest see on parim viis asju mäletada. On, no, ja. No. Et see on jah, see on mingi, inimestel on see programm, see viis ühele, see negatiivsus, me näeme, eks ole, mm-hmm. kõik, mis on, no, kus on see karu või tiiger või vaenlane on ju, aga et see meie peame tajuma seda programmi, me nüüd teame, et see on sees meil, mm-hmm. loomaprogramm põhimõtteliselt, et ellu jääda, aga tänapäeva maailmas see enam ei ole kõige nagu parem programm, kuidas elu elada, mm-hmm. sest siis sa ainult vaatadki uudiseid ja ainult näed seda, mis kõik valesti on igal pool, eks ole, ja on prügimaas ja see on see ja maailm lõpeb ja kõik on ainult negatiivsust näedki. Me peame nägema ka seda maailmast õieti on, mm-hmm. et mis kõik tore on ja ilus on ja hea on, eks ole. Ja me, see ongi nagu igapäevane tegemine, sest kui me ei tee seda, siis me ei näe seda. Ja kui me ei näe seda, siis see ei ole olemas meie jaoks. Mm-hmm. Ja see kõlab nagu lihtne ja ta ongi lihtne, aga alguses nagu vahetada seda. Ma mäletan, ma hakkasin ise tegema neid tänulikkuse harjutusi. Et ma olen nii tänulik selle ja teise ja kolmanda eest ja ma olen nii tänulik oma keha eest ja oma südame eest. Mõtle oma süda, kes kunagi ei puhka. Mitte kunagi ei puhka. Miks sa ei ütleks oma südamele sellel organile? Puhkab. Ha? Puhkab küll. Ja. Korra. Ja. Aga koos sinuga. No siis on, jah, siis on viimane puhkus, eks ole. Või pikk puhkus. Et tänulik olla oma kehale. Mm. Ja mis see teeb? Näiteks mina alustan oma igat hommikut, alustan niimoodi, et valin mingid erinevad keha osad, panen käed peale näiteks kõhul, ütlen kõht, enne kui ma teen silmad lahti, enne kui ma vaatan oma telefoni, enne kui ma käin pissil, enne kui ma teen mingit teist asja. Mingi minut kaks lihtsalt, aitäh, kõht, oh, sa oled nii hea. Ma olen nii tänulik, et sa seedid, sa teed kõike asja nii hästi. Aitäh, ma armastan sind. Kaks sõna, mis väga... Kaks lauset. Aitäh, ma armastan sind, eks ole. Oh, mu süda, sa oled nii... Mu aju, mu põlve, tead... Ja, no, need asjad, aitäh. Ma nii armastan teid, oled et ma kogu aeg kõik alla ei ole. Et mul on vahest mune ka, ja, et aitäh, et oled olemas. Täpselt on nii. Ja see, kui sa esimesena asjana seda hommikul teed, et sa viid oma meele oma kehasse, et sa connectid oma psühholoogia ja füsioloogia, eks ole, et sa, see nii muudab seda, kuidas su päev välja näeb. Ja see on nii lihtne, aga kes seda teeb? Väga vähe see inimesed. See on kõige huvitavam, et jälle kuskit soovitan lugeda inimestel, see, mis räägid, on just ühes raamatus Keha ja meele tasakaal, Osho raamat, väga-väga hea raamat, et räägib täpselt samast asjast. Aha. Sest ja mis on nagu huvitav, ma polnud ennem ka kunagi niimoodi suutnud tajuda, et kumb oli ennem, kas keha või meel. No, et keha. Ennem kui meel hakkab välja arenema, on ju keha. Yeah. Sest väiksest spermatosoidist ja panebki hästi palju, sa kujutad ette, milline kompuuter nagu kui tark see keha on, et funksioneerida sellisena, nagu me funksioneerime, et seda ei ole võimalik, okei, teadus on jõudnud kuhugi maani, see on nii väike asi, mida me päriselt teame ja just ja lõpuks jõudmagi, et see sama energia, tegelikult peen tasandi me oleme energia keha,
vesi küll jah, koosneb veest, aga see vesi koosneb ka nagu mõjutab energiat. Miks me siis nende kuufaaside ajal oleme ka nii tugevalt mõjutatud? Vesik, veekene ainu. See mulle meeldib ka, mida me alles mingi paar aastat tagasi ise nagu teada saime, või teadus on selgeks teinud, et igasugune nagu emotsioon või mingisugune viruatsioon või asi, mis nagu toimub. Ma arvan, et aju on esimene asi, mis nagu reageerib. Süda reageerib enne. Aga keha enne. Ja süda ja keha reageerivad mingi, ma ei tea, mitu mikrosekundit enne aju. See on, noh, sa tead, et see on kiirem kui see. Ja hakata usaldama nagu seda süsteemi, et sa tunned nagu sa tead kehas, mis on õige, mis on vale on ju. Mitte, et mis see räägib sulle. No, balanssu on vaja loomulikult. Aga just, et meid on nii õpetatud usaldama ainult seda siin üleval. Ja mis programmid siis seal peal on ju. Mis ei ole võibolla kõige nagu tugendavad või kõige paremad. Ja siis üldse ei kuula keha. Ja keha on tavaliselt, teal on õigus. Nii et see on hästi huvitav jällegi olla nagu õppida oma keha käest. Mis on õige, mis on vale. Kuulata oma usaldada. Keha ei valeta juba. Tegelikult keha ei valeta, aga võibolla selle peame hakkama vaikselt kokku tõmbama otsi, aga kõige võibolla huvitavam vaata selle noorenemise kohta on ka veel see sama asi, et kuidas keha mina ju, sina oled näinud, näed igakord, kui inimesed lahendavad mingi raske enda seest tunde ära, veel lubavad vabaks ja leiavad selle raske tunde tagant õnne ja tänulikuse, kuidas me hormoonid hakkavad uuenema. Ja inimene silm nähtavalt nooreneb, lihtsalt nooreneb. Ja nii ilus on vaata, et ise ka kogu aeg räägin naiste, et tee ka, no, et te võite neid süste ja asju teha, möllata ja mida iganes endaga, noh, tänapäeva moodne, muidugi mingil määral, aga te ei saa toetuda ainult sellele. Ja. Sest et kõige suurem ilu tuleb välja inimeses siis, kui ta on kontakti siis endaga, kui ta on rahulis endaga ja õnnelik on ja armastatud ja vastu võtnud ise ennast nagu kogu oma paketiga. Nagu. Ja. Me olime just Costa Ricas õpetamas seda kursust ja mis mõtlesin, et oleks olnud nii hea nagu teha inimestes pilti nagu enne ja pärast. Ja. Lihtsalt kogunen nagu olemasest kehast, nende, kui saaks veel nagu energias ka pilti. Oh, jah, pildist teha, ka veel energia väljast. Et kes need inimesed olid nagu enne ja siis olime 5-6 päeva koos ja kes nad pärast olid. See oli selline muutus ja just sellest, et kui sa lahti oled, kui sul, sest see lukkus olemine on avanenud ja kui sa näed, et süda on lahti läinud ja sa oled ennast väljendanud ja sa oled karjunud ja lasnud vihada, lased andestanud endale esimeseks ja siis teistele on ju. Tänulikusel. Ja tänulikusel leidnud enne praktikid, siis sa tead, et sa viidnud, et see ei ole ainult üks asi, et sa tuled sinna nädal aega teed ja seda tagasi oma ellu. Aga just see, et sa võtad need asjad nüüd tagasi endaga koju ja sa hakkad tegema neid, on ju, praktiseerima. Et sul on rituaal, iga päev sa teed oma asja. Kas või viis minutit. Ja mis see annab, millist elu jõudu ja elu rõõmu ja kuidas inimesed näevad tõesti 20 aastat nooremad välja. Ja kuidas nagu, noh, see on niimoodi, et tõesti oleks nagu süsti saanud. Ja keegi ei usu, ütlevadki, et mida sa kõrvalt tarvitad. Ei ole nagu ja ma ütlen, mul on palil ka olnud, no lihtsalt vaatad, et ma tahaks ka nagu, ma olen näinud nagu reaalselt seal, ma ei tea, mulle tundus, et nagu 90-aastased inimesed, nagu mees ja naine tulid ja niimoodi tantsisid nende seal 20. eluaastast, kuni noh, see keskmine ikkagi iga on tavaliselt need on, et kui see inimestel see esimene eluetap saab mööda, on ju noorus, arjäär, naine, lapsed, majad, autod, lisingud, kõik. Ja siis avastad, et okei, see on nüüd tore, aga see esmiselt mingi kelluke ütleb, aga see on see, milleks me siia päriselt tulime. Et me ei tulnud siia maksma ainult, me ei tulnud siia ainult teistele elama, et me tulime ise enda pärast siia, et kogeda
kogu tunnete spektrit, kogeda, koguda kogu universumi võimalikust, on ju, ilu, rahu, kergust, armastust. Ma arvan, et see armastuse nagu kogemine nagu igal levelil ja vaba. Rachel nii armasesti öeldas, et armastust ei saa ju kinni hoida, ta lendab nagu õhupall, millel võtad nööri tagant ära ja ta on vaba ja ta jagab ennast ja on rõõmus ja võtab vastu ja lubab endal olla selline, nagu ta on, nagu on ilus. Ja see on nii äge, kui sa seda veel kellegi koos saad teha. Et ja mõlemad on nagu mõnuses vabas olemises ja äge. Üli vinge. Kuule, aga Johan, mul on nagu, ma ei tea, no näed, aeg lendab täiega. No ma ei tea, me oleme juba päris palju, ma mis peab 2 tundi juba rääkinud. Oh, wow. Okay. Ja see on nagu nii äge, kui me võiks see jäädagi reaalselt rääkima. Ja ma tean. Sa tead, on ju. Aga no midagi ei ole teha, tuleb... Tuleb ka nii kokku tõmmata ja osata asju lõpetada, isegi kui nad on väga lahedad. Täpselt. Ja see on ka üks elu õppetund, et tuleb veel paremat. Täpselt. Ukse taga ootab ja veel paremat. Ja alati on järgmine kord, eks ole. Suur tänu sulle tõesti, Tiit. Jaa, sulle ka, Johan. Et sa teed ja et sa oled selline ja see on nii suur rõõm koos teha. Ja mul on hea meel, et me saame üritus ka teha koos siin pari päeva pärast. Ja ma tean, et me teeme kindlasti veel palju. Ja mul on nii hea meel, et inimesed kuulavad ja inimesed on avatud selleks ja eriti loomulikult mehed. Ja ma alati ootan seda, et kui ma meest kellegi mehega kohtun, kui ma teda kallistan ja ma tunnen, et ta ei ole lihtsalt tead, see kivitükk või jääpulk on ju, vaid et ma tunnen, et inimene on leidnud endas selle mingisuguse armastuse ja avatuse, et tunda teist inimest, see on nii tähtis ja see on nii hea. Ja tõesti aitäh sulle, et sa teed seda siin ja teeme koos ja et noh, better and better forever and ever. Absoluutselt ja sulle ka nagu Johan, nagu see, et ma arvan, et sa võiks ka käia siin Eestis ringi ja laiata ja vaadake. CV on siin, kes ma olen, mis ma teinud olen, mis ma saavutanud, aga see ongi nii ilus, et sa selle kõige juures jääd lihtsaks inimeseks. Minus see ongi kõige suurem ilu, kui inimene jääb lihtsaks. See on kõige suurem, ma arvan, see õppimine nagu siin elus, et jää lihtsaks, nagu, jää kõige juures lihtsaks. Nagu. Naised, mehed, julgege olla ise. Julgege olla teie ise, võtke ennast vastu, proovige, katsetage, avastage, tuntke täiega, tuntke ja tunnustage üksteist, öelge ilusaid sõnu, öelge üksteisele, et te armastate üksteist ja lihtsalt olge lihtsad ja siirad. Täpselt nii. Ahoo! Ahoo, näeme jälle. Näeme jälle.